Imbagag sa pati ubing. Okay. Anya tinaadan yu idi kalman. Division nalaing dat. Dapay nalipatan. Jay lesson da idi kalman. Okay. No talaga nga dati naadan yu idi kalman about iti division. Okay. Dati review tayo. When no pakakitaan no talaga nga naadan yu idi kalman. At dati sitwasyon dito when no word problem. Dungag kayo taadda dagiti sa ludsod damdama. Ni Mang Dani ket adhaan iti nalawa a paggardenan. Adda inaramid na nga 5 nga plat. No adda ti 20 nga mustasa ni Mang Dani manugarod nga sidling ti maimula iti maysa a plat. Naawatan nyo kadi word problem? Okay, no talaga nga naawatan nyo adda dagiti sa ludsod. Ti muna sa ludsod, anya ti damdamagen iti word problem. Anya dagiti na ilanad a numero. Ti maikatlo. Anya ti umno nga aramiden tapno maala iti sumbat. Number 4, nga sa ludsod, anya ti sarita a pangilasinan. Ti last nga sa ludsod, anya ti kompleto a sumbat. Nalaing malagip yu pay diti naadan yu idi kalman. Ti adalan tay tataket panagudwa babaen ti panunot tay laeng nga usaren dagiti maiyan natop nga estratehiya. Okay, dayta ti adalan tayo. Nukas ano tayo nga agudwa iti mental awagas wenno maawagan a mental division. Ti panagudwa nga saan nga agaramat iti lapis ken papel no di ket di ti panunot laeng ti paandaren. Daytoy ket mental division. Iti panagudwa babaen iti panunot laeng ket napintas a wagas alalisto ta talaga a paganaen ti panunot. Ti division sentence ket addaan iti dividend ken divisor. Ti sungbat iti division ket mauawagan met a quotient. Tataan anya ti dividend. Ti dividend ket jay bilang wenno numero a magudwa. Tatan nya met ti divisor. Ti divisor ket jay bilang nga manggudwa ijay dividend. Ti quotient met ket jay maala nga sungbat iti panaggudwa wenno division. Tatan, anya ti formula ti division. Kastoy, dividend pa iti una, tapos j sign ti division wenno divide. Ken jay divisor, ket jay maala sumbat ket maawagan a quotient. Adda duwa nga wagas a mausar iti mental a panagudwa wenno mental division. Ti umuna ket equal sharing, ti maikadwa ket number line. At dati example ditoy, basaek. Ni Carmela ket nangala iti 10 nga mangga. Biningay na usto jay mangga kadagi jay 2 nga barkada na. Ngarud, manuamin nga mangga ti naawat ti tunggal maysa nga barkada ni Carmela. Tatan. Sapulin tayo pay no anya ti number sentence. Anya ba ti number sentence ijay? Ti dividend pay ti muna. So ti dividend ijay sitwasyon when word problem ket 10. Ta isu ti magudwa. Ti divisor met ket 2. Ta isu ti manggudwa. Okay. Tatan, adda dagiti wagas nga mausar iti panagudwa wenno mental division. Ti umuna ket equal sharing. Okay. Kas ano tayo ba nga agudwa babaen iti equal sharing. Kastoy. Tapno maalat ti sungbat, gudwaen tayo ti mangga iti 2 a grupo. Okay. Agaramid tayo ti 2 a grupo. Tatan, jay 10 nga mangga, gudwaen tayo ti 2. Manugarod nga mangga, iti adda ti kada grupo. 5, nalaing 5 amin nga mangga, iti adda iti kada grupo. Ngarud, 10 divided by 2 is equal to 5. Maikadwa awagas nga usaren iti mental division ket
babaen ti panagusar iti number line. So kas ano tayo nga agudwa babaen ti number line. Astoy. Bilangin tayo no manu iti dividend. 10. Okay, bilang tayo ti 10 ang numero. Tatan, gudwaen tayo ti sagduduwa a grupo. Apay ta duwa. Gamin, isu ti divisor tayo or manggudwa. 1, 2, may sa grupo daytaan. 3, 4, may sa grupo. 5, 6, may sa grupo. 7, 8, may sa grupo. 9, 10, may sa grupo. Okay. Ngarud, manuamin nga grupo iti 2 nga adda iti 10. Bilangin tayo man. 1, 2, 3, 4, 5. Ngarud, 10 divided by 2 is equal to 5. Parehas ba? Jay, answer tayo dito yung number line kinja equal sharing. Agpada. Nalaing. Naawatan yung kadi. Awan kadi ti salud studio. Nalawag. Okay. Ngarod no nalawag. Adda ti padasen yu. Daytoy ket per grupo nga pamayan. Okay. Dumngeg kayo iti direction. I-divide dagiti sumaganad babaen ti panagusar ti equal sharing ken number line. Okay. Ag grupo kayo. Babaen ti panagbilang iti 1 aging gana 2. Nalpason, amin nga 1 ket group 1. Amin nga 2 ket group 2. Mapan kayo kadagiti ka grupo yu? Nalpason? Okay. Group 1, dumngeg kayo. Daytoy aramidin yu. Adda 12 nga bayabas nga pinaggugudwaan nga husto dagiti 4 nga ubing. Manugarod amin nga bayabas ti bingay ti tunggal ubing. Tatikas tayo. Alaen yu ti umno asong bato dayta babaen ti panugusaryo ti number line ken equal sharing. Nawatan yu? Ada ka di sa lunsod yu group 1? Okay, nalawag? Okay, nalaing. Mapantay mo't iti group 2. Group 2, dumag kayo. 18 nga apple ket biningay nga husto dagiti 9 nga agbabarkada. Manugarod nga apple ti bingay ti tunggal maysa kada kwada. Tatan, alain nyo ti umno asong bat, babaen ti panagusaryo ti number line ken equal sharing. Nalawag, group 2, awan sa ludsod. Okay, arabidin yun, dagiti, naited kada kayo nga activity. Nalpas yun? Okay, kitaan tayo man no naalayo. Ti umno asong bat. Okay, anseran tayo man. Direction. I-divide dagiti sumaganad babaen iti panagusar ti equal sharing ken number line. Okay, ti group 1. Group 1 pa iti umuna nga answeran tayo. Number 1. Adda 12 nga bayabas nga pinagugudwaan ni husto dagiti 4 nga ubing. Manugarod amin nga bayabas iti bingay iti tunggal ubing. Okay. Ti mo nangarami din tayo sa pulen tayo pay no anya dagiti nailanad a numero. Anya ba dagiti nailanad a numero? 12 ken 4. Okay. Tapos isurat tayo ti division sentence na. 12 divided by 4 is equal to n. Tata, gudwa tayo. Babaen ti equal sharing. Equal sharing pa lang ti muna. Okay. 12 nga bayabas ket pinagugudwaan ti upat nga ubing. So, agaramid tayo ti upat nga grupo. Okay. Upat nga grupo. Tatanta nakaaramid tayo ti upat nga grupo. Gudwaen tayo jay 12 nga bayabas kadig jay upat nga babarkada. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, nagudwain nga usto. Tatan, bilangin nyo man, numanu, tibingay, titunggal maysa, kadagijay agbabarkada garod. Talo amin nga bayabas ti bingay da. Ngarod, 12 divided by 4 is equal to 3. Naalayo ba, group 1? Okay, very good. Doon naalayo. Mapantayo mo't iti number line.
Okay, kas ano tayo paagudwa ti babaen ti number line. Okay. Manu amin nga bayabas? 12. Agbilang tayo ti 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, tata. Gudwaen tayo ti upat iti kada grupo. Okay, bilang tayo 1, 2, 3, 4. O, may sadetan nga grupo. 5, 6, 7, 8. May sadetan na grupo. 9, 10, 11, 12. May sadetan nga grupo. Ngarod, manu amin nga grupo iti upat nga adda iti 12. Talo na laing ngarod. 12 divided by 4 is equal to 3. Naalayo ba? Group 1? Okay. Palakpakan tayo man ti group 1. Okay, mapan tayo man iti group 2. Okay. 18 nga apple ket biningay nga usto dagiti 9 nga agbabarkada. Manugarod nga apple iti bingay iti tunggal maysa kadakwada. Okay. Nya dagiti na ilanad a numero pailang ti muna. 18 ken 9. So alain tayo iti division sentence na 18 divided by 9 is equal to n. Okay. Dividend divide divisor is equal to quotient. So dividend itaket 18 ti isuti magudwa. Tapos di divisor ket 9 ti isuti manggudwa. Kinawatan nyo? Okay, kas ano tayo ba? Gudwain data, babaen iti equal sharing. Astoy. Iti 18 nga apple, pinagugudwaan ti 9 nga gubarkada. Tatan, agaramid tayo iti 9 nga grupo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tatan, gudwain tayo dyan 18 nga apple. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay, manugarod nga apple ti bingay ti tunggal maysa duwa amin ti bingay ti tunggal maysa kada kwada. Ngarod 18 divided by 9 is equal to 2. Naalayo ba group 2? Okay. Kas ano tayo mat nga agudwa babaen iti number line. Okay. Amo na pailang ket agbilang tayo pa iti 18. Apay ti 18 ta iso ti dividend tayo. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Tatan gudwaen tayo iti sag na 9. Iti may sa grupo agbilang tayo iti 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. May sa grupo daytan. Okay. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. May sa grupo daytan. Ngarod, manu amin nga grupo iti 9 nga adda iti 18. 2 or 2. Okay, naalayo ba group 2? Okay, palakpakan nyo man si group 2. Okay. Nalaing ubing. Sakbay tayo nga mapan iti sumarunong nga activity yu. Palakpakan nyo man amin ti bagbagi yu.